Þegar ungur silkiapi sem dreymir að skoða heiminn. Pass back to. Á að skoða heiminn. Mamma. Ég held nú síður. Hittir djarfan eldhuga. Ó, mongta sí. Með ráðundi riði hver. Ég vil glaður veðja. Mér óglatt. Að ég komist umhverfis jörðina á 8-10 dögum. Má búast við leiðangri. Skilaðu barninu mínu heilu heim. Sem fer í sögubækurnar. Halló, mömmu strákur. Komdu með. Fíleas og Passepartú. Tökum sjálfu, brosa og síð. Í eftirminnilega ævintýraferð. Við ætlum að slá þetta met saman. Umhverfis jörðina. Ég heita Úta, hver ert þú? Við ætlum að bjarga þig. Vel gert, strákar, fylgjum ég. Froskar fljú ekki. Flugvirkja froskar gera það. Þetta átti að vera besta stund lífs míns. Heyrðu, ég gerði ekki þannig. Froskur, þú ert handtekinn. Ástu landakortið, hvers konar heimsklassa landkönnuður étur kortið? Hann ekki svo slæmur, við erum góðir saman. Umhverfis jörðin á 80 dögum. Kviksindi, nú má ekki sína neitt ólagott. Væntanlega í bíó.